Nyacheki hoyee! Nyacheki hoyee! Abanto baminto mbuya more? Ntaete koba omweng'e ase engencho rero twacha koenana chineti iga iga abanto barare neti ime. Chineti onye kwaregestete amatuko atano nonya mboroche banto mbari bange chiro rero ne chineti bakare gokora ki? Koegwa. Ase amatuko atano abanto nkoegwa bare chineti echi. Egento gia kabere, aa nenka. Gose nenka. Naende nyacheki omoagete ekura yonsi pi esimo. Abanto baminto, abanto baminto, ntaete ntebe ebinto ebi. Echiro mweshimiwa oborere, mweshimiwa twancherane, echiro ase eng'encho ganyacheki, naende echiro ene enene, toche tobange, tobeke chibesa nke, chibeke cabros insa. Mogwancha boigo? In the new financial year, agataoni aka nakarokwo kabe moyo. Gento gia kabere, ntagete mbabori mwensi. Mbaborie? Eh, omong'ina ore iga agate ng'a toborie.